Puro mabe. Sa uluhan. Yeah. Sa patong lang dati. Patong sa kuan. Yung cellphone te mabuak na te. Manggod. Nilik. Dito. Oh. Ibutang mo kag di ka umpo. Mama kay. Pislat ng bilbil. Kaya po ng dagkot eh. Isa man yan. Nakakawanin din ba? Sa da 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 da. Bandung. Dira sa ubos. Gay, nabali man to pagkagunita eh. Ay, napalong. Dito pa lang Diri lagi. Oh, sige na, kay para di mapaong. Makuan na, kuan mo. Isibog. Diri. Okay. Hangin manggod. Okay na to dito kaya di na mapaw. Wa pa magihangin. Happy birthday, Ugma. Maday. Ugma, sumad karon. Aw kuan karon, despedida. Aw despedida. Ayun na. Ano na despedida na. Okay.